こんにちは。私はマサンです。My name is Mess. I'm from Denmark and unfortunately I don't speak Japanese. I'm sorry. ごめんなさい. But I'll be using a translator and I'll see you in Nara, the beautiful Nara countryside, Kurosawa, in Golden Week this year. It'll be a 2-day high school inspired learning environment, a course that we make. It's going to be me and Yoko, and together we will make 6 workshops. I'll be in charge of 3 of the workshops. One of them will be centered around different team building exercises where children experience their differences and strengths and get to know each other. The second one will be centered around stomp, music, dancing, making sounds and creating little songs made from all the different movements and sounds that we can make together. And the third one will be based around building something with our hands from materials. The main theme overall is exploring your creativity and realizing that there's no set goal, but there's a task like this is open to different outcomes. So your creativity is in play here and you can influence the outcome, and I'll be providing all of my knowledge and my encouragement and my ideas, and we will create something together. By the way, if you're wondering where I am right now, I'm not in Nara but in Naha. But in a month's time I'll be seeing you during Golden Week in May in Nara. So stay tuned for that, and I hope that you sign up so we can make this happen together. See you then. Bye. 皆さん、こんにちは。奈良ホロ家の陽子です。このプログラムの特徴は、大人と子どもが学び合う点です。これは、デンマークのホル家でも、日本のホル家でもないような、とても新しい点の一つです。まず、子どもさんのプログラムについては、デンマークから来てくださるマッツさん、ペタゴーの経験豊かなマッツさんが担当してくれます。北欧型の教育を体験していただけます。これをわざわざデンマークに行かなくてもできるという貴重な機会となっています。大人のプログラムは私が担当いたします。デンマークのフォルケホイスコーレへの留学や日本におけるフォルケ活動の経験をもとに行います。大自然の中で自分を振り返ったり、他の方との関係性を感じたりするワークショップを行います。1泊2日と短い期間ですが、社会における自分とはといった社会とのつながりを考えていただく機会にすることも大きな狙いです。最後には子どもさん向けのワークショップを見学するなどして、対話の中から大きな学びを得ていただくことができます。自然の中でリラックスするというレジャーはもちろんなんですが、それに加えて学びを経験することができます。充実したゴールデンウィークを奈良県天川村で過ごしませんか？親子でのご参加だけではなく、大人だけの参加も可能です。皆様のご参加をお待ちしています。